Rohingyar repatriation, Rohingyar ziyán political right asé, yián hono asanor sáte ói zaibo buli añí acá no gorír. Yián ekkán justicor mamela, zeçé Rohingyare zulum goijjé, Rohingyare genocide goijjé, yiánor ekkán bisar óibo de mamela. Toi yián loiyóre añárar solution, repatriation loi beci mani relevant buli añí mone no gorí. Óite fare añí yiánor mazé bout manúic disagree óite fare, yáto agree óite fare. Añí ziyán buzír, añár point of view, knowledge ottu añí beci relevant buli añí mone no gorí. Kintu ekkán ciz óibo, one háliya ziba long hearing óiye, íbar mazé Rohingyar history, Rohingya hoó de íba Bormar mazé hoóñtte lóti asé, hondilla evidence ókkol asé, Rohingyare Bormar mazé hondilla goríyore genocide goijjé, inore detail Gambiyar side ottu zitará lawyer accíl, itará point out goijjé. Ek hotár mazé conclusion goitté sailé, Rohingyare koum destroy goríbar, mani jahannamot loi zaibar plan Bormaye goijjé hoó de tará ciz yiánore highlight goijjé. Toi etolla añí acabadi, hope gorír, ziyán Rohingyare Bormaye, illa Bormar military genocide goijjé hoó de yián, mani forman óibo, añárar fokke judgment aibo.